Wa idza akramakan nas, ketika orang-orang memuliakan kamu, peumulia tanyoe lé gob, bék merasa hanyut tanyoe, terbang. Ha, ketika tanyoe dipeumulia lé gob, faqul, katakanlah, "Hadza min fadlillah." Ini adalah bentuk karunia Allah di atasku. La astahiqu, sebenarnya aku tidak berhak mendapatkannya. Ha, meunan takheun. Bék bai pujoe teuh hanyut, meupantas, nyang mantong-mantong kureueng. Nyan lé tanyoe hana bisa bukon menganggap ureuëng laén mulia, sabab taanggap droe sagai nyang mulia. Jadi ketika mendapat nikmat, sabe-sabe takheun, "Hadza min fadli Rabbi." Meunyoe di luwa nanggroe, kalau lagée Yaman, ituléh nyan bak rumoh, bak moto ituléh, "Hadza min fadli Rabbi." Nyan bak tanyoe hana meu-eu di Aceh. Nyan salah saboh untuk mengingatkan. Di bak pintoe rumoh tuléh, tatawoe rumoh, teuingat lé nyoe karunia Allah. Ya Allah hana geubi hana, keu ata tanyoe, keu ata droe teuh titipan Allah. Tuléh bak moto, "Hadza min fadli Rabbi." Artinya, ini adalah karunia Tuhanku. Bak rumoh tuléh, "Hadza min fadli Rabbi." Lalu Yaman rata-rata ituléh nyan. Nyan salah saboh dakwah keudroe teuh untuk mengingatkan, tatawoe rumoh teuingat nyan adalah karunia Allah, taék kenderaan teuingat nyan karunia Allah. Ha, ndak jeuet bak ureuëng inong tatuléh. Mana mungkin. Teutamé ureuëng inong sajan membaca lé, "Hadza min fadli Rabbi." Kan. "Wa idza ahanuka," apabila mereka orang-orang menghinakan kamu, ha, ipeuhina tanyoe lé gob, hana nyang peumulia. Faqul, maka katakan dalam hati, "Hadza bizambin ahdastuhu." Ini dengan sebab dosa yang aku lakukan, ihdas, ihdas ciptakan. Ini dengan sebab dosa yang aku lakukan. Jadi dipeuhina lé gob, takheun lam até nyoe gara-gara dosa. Man, alhamdulillah, ka ipeuhina inoe, mudah-mudahan geupeuamphon dosa uroe akhirat lé Allah. Ka geubalah inoe donya ju. Ha. Bék tajak peuteumeureuka gob, bék barika hina, cit ureuëng nyoe, cit ureuëng ka geulaknat lé Allah. Hana jiteupeue ulama trok. Ulama-ulama ka ipeuhina. Ha, hana lé masyarakat nyoe, ka habéh binasa. Soe ulama? Keudroe. Droe teumaksud lom keudroe di tanyoe. Peue na ulama-ulama ka ipeuhina, lôn trok hana iboh yum lé nyoe. Nyoe keuneuk binasa mandum gampông nyoe. Jadi nyang deuh taeu brok gob, droe hana deuh tanyoe. Padahai seubalek jih watée ipeuhina, geuyue kheun lam até droe, nyoe mungken na dosa nyang lôn peubuet bunoe. "Wa idza ramaita kalba jarika bihasatin faqad adzaitahu." Apabila engkau melempar anjing tetangga engkau dengan satu batu, maka sesungguhnya engkau sudah menyakiti akannya tetangga. Walau asée nyang tarhom, tapi hakikat jih tanyoe ka tasakiti hati tetangga tanyoe. Ha, nyan trok keunan geuyue anggap walau hal yang secara zahir remeh, hina, tapi han geubi pandang hina. Kon geupeumulia asée, tapi arti jih tapandang, tarhom asée tetangga sekalipun nyang geuyue anggap tanyoe menghinakan tetangga tanyoe. Kon peuhina asée, peuhina tetangga. Dan adalah Wahab bin Munabbih, salah sidroe daripada salafus saleh, beliau pernah berkata, "Lamma aksara Banu Israil al-masail ala Musa alaihi salatu wassalam, abramuhu, auhallahu ta'ala fi yaumin wahid ila alfin nabiyyin liyakunu a'wanan lahu takrimatan li Musa." Tatkala memperbanyak oleh Banu Israil akan permintaan di atas Nabi Musa alaihi salatu wassalam, wa abramu, abramu nyan membuat merasa jengkel atau jemu. Dan mereka membuat merasa jemu kepada Nabi Musa, karena le that meulakée, le that teumanyong, le that meulakée. Nabi Musa sidroe, ha, watée nyan geuwahyu lé Allah lam saboh uroe kepada 1000 droe nabi, supaya ada 1000 droe nabi nyoe menjadi penolong bagi Musa untuk memuliakan Nabi Musa. Jadi karena han ék geutangani le that masyarakat Bani Israel, geukirém 1000 droe nabi untuk menjadi pegawai, ha, tukang tulông Nabi Musa. Maka ketika Nabi Musa nyoe ka le pegawai, hana payah droe nyang treun lam masyarakat, kana ureuëng nyang tulông, famalan nas ilaihim, cenderung manusia, hati manusia kepada mereka itu penolong. Geutanyoe kan biasa teuh nyang berhadapan langsung kebaikan ngon tanyoe, keu ureuëng nyan teuingat teuh. Ya kan? Itu contoh jih meunoe. Sidroe pejabat geupuwoe péng dana negara geubagi keu masyarakat. Nyang teuingat teuh kon keu ureuëng bagi nyan. Péng teuingat nyang kon péng gobnyan. Tapi kon péng droe, péng negara geucok. Tapi ketika na gobnyan nyang bagi, gobnyan teuingat teuh. Lagée sama cit lagée ureuëng geuanggap jasa pemborong. Karena nyang geu nyang peugöt jalan pemborong nyan. Padahai lé pemborong nyang peugöt jalan kan péng droe, péng negara. Memang keurija gobnyan karena menang proyek. Karena menang proyek, karena gobnyan kontraktor, gobnyan keurija nyang deuh masyarakat. Soe peugöt jalan nyan, Sungai Keureuku Haji Abah Jaya. Nyang deuh lam masyarakat kan nyan karena gobnyan nyang treun. Nyan jih ka meunan tabiat droe tanyoe, hana deuh tayue likot nyan. Jadi watée saat Nabi Musa na peugawai ureuëng bantu, nyang deuh bak Bani Israel pembantu nyoe. Hana deuh lé Nabi Musa. Sabab Nabi Musa hana geutreun lé u lapangan, karena ka ramé pembantu siribée droe. Cenderung hati manusia kepada pembantu. Maka mendapati oleh Nabi Musa daripada dirinya akan sifat ghirah. Ghirah nyoe cemburu. Sifat ghirah, maka gara-gara na ghirah bak Nabi Musa, masyarakat ka cenderung kepada pembantu bunoe, geupeumaté lé Allah lam saboh uroe man siribée droe pembantu bunoe. Nyang kana peumulia Nabi Musa. Jadi geukirém lé Allah siribée droe ureuëng bunoe untuk membantu Nabi Musa. Dudoe takalon masyarakat ka leubeh cenderung kepada pembantu kon lé keu Nabi Musa. Karena Allah geupeumulia Nabi Musa, geupeumaté teuk pembantu nyan tu. Artinya, inan keuneuk peugah batra. Kadang-kadang geutanyoe nyoe tuwoe keupada jasa ureuëng laén, leubeh teuingat teuh keu perantara. Perantara artinya ureuëng nyang jak jok langsong keubaikan ngon tanyoe, padahai gobnyan perantara ngon ureuëng laén, kon keubaikan dari gobnyan. Nah, kadang tuwoe tanyoe keupada sumber keubaikan nyang sebenarnya, leubeh terikat dengan yang menjadi perantara kebaikan. Sama cit dalam kehidupan tanyoe, tateurimong nikmat Allah. Ubé buet nyang jok nikmat Allah. Allah, salah saboh sunnatullah, watée geujok nikmat lé Allah, kon rhot langét, melalui jaroe manusia. Nyang merasa berutang budi dan berutang jasa ke manusia, tuwoe teuh bahwa nikmat nyan ata Allah. Padahai manusia nyoe wasitah nikmat kheun, perantara nikmat. Nikmat ubé buet pane di manusia, di Allah. Tapi karena gobnyan nyang jok péng, gobnyan nyang bi modal usaha tanyoe, gobnyan nyang peupuléh tanyoe sakét, gobnyan nyang biayai pengobatan di rumah sakét, gobnyan teuingat, keu Allah hana teuingat teuh. Jadi syukur, syukur keu manusia, dak nyoe keu Allah hana mensyukuri. Nyan kebiasaan manusia kan. Ha, qultu, nyoe komentar daripada Syekh Abdul Wahab Sya'rani, meunoe keunan kata-kata cemburu yang secara sepintas menunjukkan seolah-olah nabi nyoe na kekurangan, kok seorang nabi cemburu, na iri, yang mana dia dapat tajam juga sabe ngon droe teuh. Nabi sirék cit berarti, iri cit, tena masyarakat ka seunang keu ureuëng laén, kaya. Ha. Nyoe peureulée komentar bék salah pemahaman. Ghiratul anbiya alaihimussalatu wassalam mahmudah. Ghirah, ghirah kan meunyoe bahasa tanyoe seumangat. Ha, bahasa laén daripada cemburu, seumangat. Kena ghirah keu agama. Peue makna ghirah keu agama? Tena ureuëng irong-rong agama, dirusak ajaran agama, dia merasa cemburu, bungéh teuh, ghirah. Ya, kena ghirah. Ghirah lam até. Arab jih ghirah. Ghirah daripada para nabi itu terpuji karena mereka keluar daripada kepentingan nafsu dengan sebab mendapat penjagaan dari Allah. Jadi ghirah para nabi nyoe kon ghirah karena nafsu. Ghirah karena na hal-hal yang dibenarkan dalam agama. Seperti contoh jih bunoe kecenderungan kaum Bani Israel kepada pembantu sehingga enteuk hai patéh lé ajaran syariat yang geumé lé Nabi Musa. Bisa saja nyoe ghirah model meunan, nyan hana teucela nyan. Nyang bék ghirah Nabi Musa kan, kadang dia kadit seudeukah gobnyan, gayok seudeukah keu ureuëng jih. Ha. Nyang kena kadang-kadang bak tanyoe ladôm kan, ya teuh meunyoe yak seumeubeuet lé murid, teuka kureueng seudeukah keu tanyoe. Ai jok keu murid. Hana mungken yak jok dua boh. Nyan jok keu gurée droe saboh. Hana mungken, soe nyang seumeubeuet ka ureuëng nyang jok. Kadang buat janji, nyang jeuet gantoe droe katik, pi bék tuwoe bagi persen. Ha. Hanjeuet lagée nyan. Nah, nah. Jadi bék tapike tanyoe nabi geutanyoe enteuk. Ha, nyan ya nabi kadang ka mubuet seudeukah enteuk keu pembantu bulan 1000 droe bunoe. Man sidroe-droe sijuta kali 1000 padum ka kah? Ha, nyan ka tak sama nabi ngon tanyoe nyan. Maka inoe peureulée komentar supaya bék salah pemahaman. Walaisat, dan bukanlah Allah mematikan 1000 orang nabi pembantu Nabi Musa itu sebagai bentuk hukuman atau sanksi. Hanya saja demikian mati karena telah terdahulu dalam ilmu Allah berakhir ajal mereka sesudah mereka membantu Nabi Musa. Jadi fakta memang 1000 droe nabi bunoe yang bantu Nabi Musa meninggai. Nyan fakta yang terjadi. Tapi meninggai ureuëng nyan kon sebuah hukuman dan sanksi dari Allah. Tapi hanya kebetulan telah sampai ajal, ka berakhir ajal. Ha, nyan kisah lam cerita bunoe. Dibek salah tacok ibrah, salah tacok pengertian.